Пахчи хырса ларасран шывпа сапсах тӑрар-и, пӗрне-пӗри манасран ҫыру ярсах тӑрар-и. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнери ӑшӑ та ҫунатлӑ ҫырусем патне куҫар. Пирӗн анне Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зоя Александровна Перепелкина ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Вӑл ача чухнех ыттисенчен лайӑх вӗреннипе, уҫӑ кӑмӑлӗпе уйрӑлса тӑнӑ. Ҫемьере улттӑн ҫитӗннӗ вӗсем, виҫӗ хӗр те виҫӗ ывӑл. Анне чи асли пулнӑ. Тури Туҫари вӑтам шкулта вӗреннӗ вӑл. Саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухне урокрах чирлесе ӳкет. Больница хыҫҫӑн больница. Чӗре сывмарри ҫинчен каланӑ тухтӑрсем. Анчах йывӑр чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн куккӑшӗ ӑна сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ирӗксӗрлесех Канашри медучилищӑна илсе кайнӑ. Экзаменсене чиперех тытнӑ вӑл. 1967, 1970 ҫулсенче медучилищӗре вӗреннӗ хыҫҫӑн Тури Туҫа участок больницине ӗҫлеме янӑ. Унтан ялти ача садне аслӑ медицина сестри пулса куҫнӑ. 1995 ҫулччен ҫакӑнта ӗҫленӗ анне. Ҫав вӑхӑтра Шупашкарта массажистсен курсӗнче ҫур ҫул вӗреннӗ. Ҫавӑн чухне пӗлнӗ те вӑл хӑй ыттисем пек мар пулнине. Унран тухакан энерги сывалма частарах пулӑшнине ӑнланса илнӗ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах ачасен е пуҫ ыратать, е шӑл сурать пулсан ыратакан вырӑнсене аллипе тытсан вӗсен ыратни иртсе кайнӑ. Ун чухне вӑл хӑйӗнче темле ӑнланмалла мар вӑй пурри ҫинчен тӗшмӗртмен те. Яла таврӑнсан массаж кабинечӗ уҫнӑ вӑл. Кун пекки пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш пулнӑ. Ҫынсене массаж тума тытӑннӑ, сиплӗ курӑксем пуҫтарнӑ. Хӑйӗнчен тухакан вӑйпа тӗрӗс усӑ курас тесе Мускава вӗренме кайнӑ. Унтан вӗренсе кӗнӗренпех пирӗн анне ҫынсене традициллӗ мар мелпе сывалма пулӑшать. Миҫе ҫынна пулӑшу панине шутламан та, шучӗ те ҫук. Ҫапла 20 ҫул хушши. 1973 ҫулта Анатуҫа ялӗнче пурӑнакан Владимир Анатольевич Перепелкинпа ҫемье ҫавӑрнӑ вӗсем. Атте пирӗн ӗмӗр тӑршшӗпех водитель пулса ӗҫленӗ. Ялти хисеплӗ ҫын. Аннепе иккӗшӗ вӗсем виҫӗ ача, икӗ хӗр те пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Аслӑ хӗр Светлана Чӑваш патшалӑх университечӗн юридици факультетне пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Кӗҫӗн хӗр Алена амӑшӗн ҫулне суйласа илнӗ. Шупашкарти мединститутра вӗреннӗ хыҫҫӑн Мускаври реабилитаци центрӗнчи аслӑ врач. Шел, ывӑлӗ вӑхӑтсӑр чирлесе ҫӗре кӗчӗ. Ку йывӑр хурлӑх пирӗн аттепе аннене хуҫса хӑварчӗ пулсан та, вӗсем пӗтӗм юратӑвне икӗ хӗрӗпе тӑватӑ мӑнукӗ ҫине ячӗҫ. Кӑҫал аттепе анне пӗрлешни 50 ҫул ҫитет. Пирӗншӗн, ачасемшӗн, вӗсен пурнӑҫӗ тӗслӗх вырӑнӗнче. Тивӗҫлӗ канура пулсан та иккӗшӗ те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Вӑл мӗн пӗчӗкренех агроном пулас ӗмӗтпе пурӑннӑ. Юратнӑ юрри те унӑн агроном ҫинченехчӗ. Ватлӑхра вӑл агронома вӗренсе тухрӗ. Хамӑр килте 26 тӗрлӗ улма-ҫырла тӗмӗ ӳстерет. Кӑнтӑрта ӳсекен ҫимӗҫсене сыпса кунта ӳсме юрӑхлӑ тӑвать. Пахча ҫимӗҫ те, ҫӗр ҫырли сорчӗсем те тӗрлӗрен. Чечексене питӗ юратать. Анне ҫапла пурнӑҫа юратса пурӑннӑшӑн савӑнатпӑр, унпа мухтанатпӑр. Эпир унӑн ачисем пире ҫапла кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн юратнӑ аннемӗре тав тӑватпӑр. Ҫывӑх тӑван-пӗтенпе пӗрле ӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Аннеҫӗм, санӑн кашни утӑм ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Эпир санпа савӑнатпӑр, илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ. чух пулӑшар аннене, вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн чи хаклӑ ҫыннӑмӑр хуняма асанне Комсомольски районӗнчи Тӑманлӑ Выҫли ялӗнче пурӑнакан Вера Ивановна Павлова 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ҫак сумлӑ сӑлтавпа эпир ӑна ӑшшӑн, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласшӑн. 1960 ҫулта пӗчӗк Вера пӗрремӗш класа кайнӑ. 1969 ҫулта тӑхӑр класс пӗтерсен Ҫӗнӗ Мӑрат участок больницинче икӗ ҫул совхозра, пӗр ҫул терапи уйрӑмӗнче санитаркӑра тӑрӑшнӑ. 1973 ҫулта Тӑманлӑ Выҫли шкулӗнче техничкӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 2009 ҫулччен вӑй хунӑ унта вӑл. Вера Ивановна яланах вӑйлӑ, йывӑрлӑхсенчен хӑраман ҫирӗп хӗрарӑм пулнӑ. 1974 ҫулхи раштавӑн вӑтӑрмӗшӗнче Геннадий Лукич Павловпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса икӗ ывӑлпа пӗр хӗре кун ҫути кӑтартнӑ. Шел пулин те, 2020 ҫулта Ваня ывӑлӗ чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак пулӑм пире пурне те суранлатрӗ. Анчах пурнӑҫ маллах шӑвать. Паян эпир хунямана, асаннене 70 ҫула ҫитнӗ ятпа кӑмӑлтан саламлатпӑр. Эсӗ вӑррипе тӑван кил тулли уйӑх пек ҫуталса, хӗвел пек ӑшӑнса. тӑрать. Мӑнукусене яланах ҫепӗҫ йӑл кулӑпа, ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илетӗн. Ырӑ сӑмахпа хавхалантаратӑн. Эпир санӑн юратӑвна, пулӑшӑвна туятпӑр. Санӑн питӳ ҫинче йӑл кулӑ пире хӗл ыйхинчен вӑраннӑ ҫурхи хӗвел пек ӑшӑтса тӑрать. Санӑн тӳпе пек таса та янкӑр куҫу ӑшшӑн пӑхсан чуна вӑй-хӑват тулать. Текех санӑн пурнӑҫунта кулянмалли самантсем ан пулччӑр. Пирӗн сана яланах савӑнӑҫлӑ курас килет. Паллах, пурнӑҫ ҫулӗ яланах тикӗс мар. Такӑнмалли те, йывӑрлӑхсене парӑнтармалли те тупӑнать. Эсӗ нихӑҫан та пуҫ усмастӑн. Эсӗ чунпа вӑйлӑ хӗрарӑм, пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Сана нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ ҫирӗп сывлӑх патӑр. Пурнӑҫу мӑнаҫлӑ Атӑл пек вӑрӑм пултӑр. Санӑн ҫулу ҫинче телейлӗ самантсем ҫеҫ пулччӑр. Хурлӑх айккинче ҫӳретӗр. Кирек мӗнле пулсан та эсӗ яланах пӗлсе тӑр. Савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та эпир санпа яланах юнашар пулӑпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Салампа Оксана кинӗпе Лиза, Аделина, Юля, Инна мӑнукӗсем. Мӗнле-ҫке ӑнчӗ пурнӑҫра мана санпа юратнӑ хунямаҫӑм хуняма. Ыр кӑмӑлу, таса чуну, санпа ялан пурӑнӑҫ тату. Ыр кӑмӑлу, таса чуну, санпа ялан пурӑнӑҫ тату. Хуняма, хуняма, ылтӑн, ылтӑн, ылтӑн хуняма. Хуняма, ман юратнӑ хуняма, ылтӑнран та ылтӑн, ылтӑн хуняма. Ӳстерне ман валли сывӑлна табак сана юратнӑ хуняма. Ӳсӗҫ хуллен юратупа мӑнукусем выля-выля. Ӳсӗҫ хуллен юратупа мӑнукусем выля-выля. Хуняма, хуняма, ылтӑн, ылтӑн, ылтӑн хуняма. Хуняма, ман юратнӑ хуняма, ылтӑнран та ылтӑн, ылтӑн хуняма. Маншӑн эсӗ иккӗмӗш анне, санпа хавасӑп калаҫмашкӑн кунӗпех. Вӑрттӑнлӑха, хуйха-суйха, санпа пайлатпӑр ҫурмалла. Вӑрттӑнлӑха, хуйха-суйха, санпа пайлатпӑр ҫурмалла. Хуняма, хуняма, ылтӑн, ылтӑн, ылтӑн хуняма. Хуняма, ман юратнӑ хуняма, ылтӑнран та ылтӑн, ылтӑн хуняма. Сывӑ пулччӑр ҫӗр ҫинче хунямасем, тапса тӑччӑр вӗсен чун вӑй-халӗсем. Хунямасӑр пурнӑҫ йывӑр чӑннипех, пултӑр вӗсен сывлӑх ӗмӗр-ӗмӗрех. Сывӑ пулччӑр ҫӗр ҫинче хунямасем, тапса тӑччӑр вӗсен чун вӑй-халӗсем. Хунямасӑр пурнӑҫ йывӑр чӑннипех, пултӑр вӗсен сывлӑх ӗмӗр-ӗмӗрех. Пултӑр вӗсен сывлӑх ӗмӗр-ӗмӗрех. Тавтапуҫ пӗрле ырлатпӑр. Хуняма, хуняма, ылтӑн, ылтӑн, ылтӑн хуняма. Хуняма, ман юратнӑ хуняма, ылтӑнран та ылтӑн, ылтӑн хуняма, ылтӑнран та ылтӑн, ылтӑн хуняма. Дорогие юбиляры Илья Иванович и Раиса Петровна Белозеровы, наши мама и папа, бабушка и дедушка, прабабушка и прадедушка. От всей души поздравляем вас с 60-м юбилеем супружеской жизни, бриллиантовой свадьбой. Пусть бриллиант вашей жизни играет гранями, вашими тремя детьми, шестью внуками и 12 правнуками. За ваше здоровье! Супружеская пара всю жизнь прожила в селе Средние Тимирсяны Ульяновской области. Трудились в колхозе, растили детей. Свой брак зарегистрировали 60 лет назад, 5 мая. Примите наши сердечные поздравления от детей, внуков, правнуков, семьи с Югры Райшевы, Тавтыгины, Танклаевы, Ананченко, Ермощенкова, Алексеенко. Хӑрамарӑм тус-тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрлерӗ вӑхӑтра ҫеҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чиҫесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулана тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, синми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫан. Юрату кӑвайчӗ сӳнмессе шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Черемре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех упратӑр пире Турри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Чунтан юратнӑ ҫыннӑмӑрсене Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче пурӑнакан Геннадий Васильевичпа Клавдия Петровна Леонтьевсене пурнӑҫ ҫулӗпе юнашар утма пуҫланӑранпа 60 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӗсем иккӗшӗ те ачаран пурнӑҫ тути-масине туйса ӳснӗ, вӑрҫӑ ачисем пулнӑ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарса пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утнӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Эпир ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене малашне те пӗр-пӗриншӗн тӗрев пулса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, лӑпкӑ та канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эсир пирӗншӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Эпир яланах сиртен тӗслӗх илетпӗр, сирӗн пек пулма тӑрӑшатпӑр. Тата та нумай ҫул мӑшӑр кӑвакарчӑн пек шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, кашни кунпа савӑнса пурӑнӑр. Геннадий Васильевич 1940 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Упамса ялӗнче ҫуралнӑ. Клавдия Петровна та ҫак ялтах 1939 ҫулхи утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫамрӑксем 1963 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Леонтьевсен ҫемйине юратупа шанчӑклӑшӑн медальпе чысланӑ. Ҫулӗсемпе ҫамрӑках мар пулсан та Геннадий Васильевичпа Клавдия Петровна хӑйсене аванах туяҫҫӗ-ха. Кил-ҫуртри кирек хӑш ӗҫе те тытса тума пултараҫҫӗ. Картишӗнче выльӑх-чӗрлӗх те пур, вӗлле хурчӗ тытаҫҫӗ, пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫуртӑн путвалӗнче кӗр пуянлӑхӗ туллиех. Пурнӑҫ пурӑнасси уй урлӑ каҫасси мар тенӗ ваттисем. Чун юратнӑ мӑшӑрпа пӗр-пӗрне ӑнланса сума суса пурӑнни Турӑ панӑ телей. Кил-йышра телейлӗ ҫын чунасах ӑраскаллӑ. Ҫирӗп ҫемье чи пысӑк пуянлӑх. Вӑл йывӑрлӑхран хӳтӗлет, пурнӑҫ савӑнӑҫне парнелет, пуриншӗн те шанчӑклӑ тӗрек пулса тӑрать. Йывӑҫ тымарӗпе ҫирӗп, этем ҫемйипе тесе ахаль каламан ӗнтӗ. Пурнӑҫ пулӗ хитре, пӗр-пӗрне юратсан. Ун чечекӗ хӑрмасть вӑхӑтра шӑварсан. Пӗр-пӗрне ӑнланса алран ал тытӑнса юрату ҫулӗпе вӗҫӗр шаммалла. Саламласа виҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, вунӑ мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, тӑванӗсем, кӳршисем. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсемӗр пиртен саламлӑ ҫыру. Эпир юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннемӗре, мӑшӑра, кукамая, аппана, йӑмӑка, Павлина Родионовна Тихоновӑна 55 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Пирӗн анне Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнчи 1968 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫӑмӑл пулман аннен пурнӑҫӗ. Пӗчӗкрен ҫухату мӗнне туйнӑ. Ултӑ ҫулта ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Пирӗн кукамай Матрена Кузьминична Шавикова вун ачине пур юратӑвне, ӑшӑлӑхне, вӑйне парнелесе ҫын тунӑ. Ачисем те ӑна пур енчен пулӑшма тӑрӑшнӑ, пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫнӗ. Анне те ҫамрӑклах ялти фермӑра вӑй хунӑ, ҫемйине пулӑшу кӳме тӑрӑшнӑ. Ялти вӑтам шкулта пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн анне тӑван ялти колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Сахал мар ҫул вӑй хунӑ. 1987 ҫулта пӗр ял каччипе Александр Иустиновичпа килӗштерсе юратса ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Эпир пур йышпа Павлина Родионовна Тихоновна юбилейпе саламлатпӑр. Аннемӗр, сана тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Пурнӑҫу тулӑх, сывлӑху ҫирӗп, телейӳ тулли, ӑнӑҫу ҫумрах пултӑр. Яланах хаваслӑ, чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр-мӗнне пӗлмесӗр аттепе пӗрле тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Ачусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курса пурӑнӑр. Хастарлӑху ан чактӑр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Юрататпӑр сана, пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ, пӗр тӑванӗсем, кӳршӗ-аршисем, пур тӑванӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсемӗр пиртен саламлӑ ҫыру. Эпир ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра аннене, Елена Леонидовна Павловӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Анне, аннеҫӗм, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Саламлаканӗсем сана юратакан тӑванусем. Эпир санпа савӑнатпӑр, илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑм хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ырсамахпа савӑнтаран эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ, тӗшӗллӗ, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫынсене саламлас пулсан сакӑр 8 201 10 70 шӑнкӑравлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.